खाना नहीं खाइएगा होटल में, नहीं तो इंसान को मीट देता है नागालैंड। Hello viewers, apni khan welcome to my channel te. Aro moi ekta aro video ani ase. Etu video tu besi viral hoi jai ase. Ekta Muslim manu ase, tai tu Nagaland te ki hoi ase etu tai koi ase kotha tu. Tai koa hisab te ki Nagaland te hotel te etu manu la mas khan ki ki bika ase na koi thaki ase. Etu totally fake ase. Etu to real nahoi. Aro bishi manu sai di ase. To apni khan kina lagi ase? Comment kurina kobi sabi. Nagaland te bi eneka hoi thaki ase na ki? Apni khan janibole paribo. Aro bishi to bi manu ahina birai na jaina saise. Etu non local manu khan bi. Lekin ena hunia hisab te to ekku nalagi na ase. Aur ami bi Nagaland te buhi ase. To ami bi etu to ekku hunia nai. Etu Muslim manu koa to taila kotha to nahunibi, aur birabole eni ahibi, kini Nagaland to bishi bhal jaga ase, aur apni khan bi khushi pabo, aur paisole bishi share kuribi, kini manu khan bi janibo lage, etu video to bishi fake ase koina, etu janai di ase, aur apni khan bole video khushi pale please like, subscribe aur share kuri dibi. Nagaland का ये वीडियो है, उस जगह होटल में कोई आदमी खाना नहीं खाइएगा होटल में, नहीं तो इंसान को मीट देता है नागालैंड। ऐसे शहर है और भारत में है।